Saya batuk tadi ingat sambutannya Prof. Yusril. Saya kan juga kurus. Yang pertama saya ingin mengucapkan selamat kepada Partai Bulan Bintang yang sudah lolos sebagai partai peserta pemilu di tahun 2024. Saya juga mengapresiasi komitmen Partai Bulan Bintang dalam menjaga persatuan bangsa, meskipun tadi sudah disampaikan oleh Prof. Yusril, PBB identik sebagai partai Islam, tetapi kader-kader PBB berjiwa nasionalis. Saya tahu tadi seperti disampaikan oleh Prof. Yusril, beberapa ketua DPW PBB adalah non-Muslim, seperti di Papua, di NTT, dan di Bali. Dan terima kasih, keislaman dan keindonesiaan telah menjadi nafas PBB dalam berpartai. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.